Good morning guys. So, di ako karon sa taas sa lubi guys. Manguha ko boto nga presko guys. Tara guys, presko kay lubi guys. Lindot ng lubi ha guys. Tadi pa na ko paong lubi guys. Sayawan sa tudaan guys. Sa sayawan guys. Sayawan sa taas lubi guys. Ito ko manguha guys. Kani lubi guys, ako sayawan daan guys. Oh, mga guys, presko kani lubi diri guys. Fresh buko guys. Oh, pag kuha ng lubiha, ikuha ni guys, tutin-tuta guys. Presko ka guys, so magkuha mo guys. Gusta guys. Dara guys, fresh buko guys, fresh na fresh guys. So, mga ni guys, thank you for watching guys. Mga ni lubiha guys, presko kayo guys.